Hello and welcome to Sahib Show. Me and my sister's daughter, Ellie, we are playing again. Yokai Lele. No? Pane puče pere. Ja lähme üles leid. Libe oli nägid. Kuidas me üles saame? Või juba nuppu olnud? Vaatame, vaatame, kus me peame vajutama. Saame me vajutama. Kuidas me üles saame? Ma ei mäleta enam. Kuidas me üles saame? Mäleta ma. Nii. Hüppusime mööda. Näin nüüd, lähme. Näin need siin. Oota. Ja liblikad. Ja veel üks. Aga siin ei olnud liblikad. Liblikas. Siin on selle libe nägi. Keerutas, jah. Lähme siin üles. Me võime siin hüppama näed. Hüppas, jah. Võime siia. Sinna peale hüppama. Näin, nüüd on vaja. Oota, kuidas see oli. Ah, vaat, seda oli juba. Vaatame siin. Kes see on? Võite sinist nuppu. Aga see ei tee midagi. Mis see on? See on imel. Võt, mis teeb? Teeb. Kusest kõb? Ei, see oli... Lähme sinna. Vaid rohelist. Kelli seda rohelist. Ei tõlka. Oh, näe, mis juhtus. Nüüd tulid mesimumid välja. Nägid? Oota korra, hoiame rohelist alla, äkki kaovad ära. Meil tulid ühe korra ka mesimumid välja. Võt. Kus on mesimumid välja? Kus need vesimumid ära lähevad? See oli väga kahtunud kui korraga ütleda. Something happened, these bees are there and we can't get rid of them. Liblikas, jah? Ma väidea, mis saab.
왜 웃지나 높기도 아야. 그럼 몇이면 됐으면 같은 거 손님 선물이 있거든. 이까지 자리 있거든. 뭐다 한 갈리 있거든. 그러면 그 의욕도 좀 잘해. 내가 재민기 룩배를 많이 사러 왔다 걸어 보면서 바우시 룩보가 내일 또 이따가 생길 수 있거든. 무슨 일. 몇이 온 몇이 따뜻하네. 아따 저렇게 내가 민기 전에 꿀을 사. 몇이 하면 저렇게 내가 이대 하네. 밑에 밑에 있어야 돼. 꿀밭. Vesimummonia. Vesimum lendab. No lendab, aga meil oleks vesimumist lahti saada, et ta läheks minema. Me ei saa mängida. Puldiga juhtus midagi vesimumiga. Sound volume buttons are so interesting. Wait. Again. New try. Something happened. We try again and come back.